Cek. Malih titiang matur majeng ring semeton angga griya sinareng sami. Taler mekas ring para wargi sisia. Singgih Ratu Pranda ring griya tengah, griya tengah dang calik Ida Merawi Nodia. Sampun napak ring griya Jambe. Ratu Pranda ring griya tengah dangan calik Ida Nodia sampun ngrauhin, sampun napak ring griya Jambe. Suksma. Makanya baunya lebih ini, lebih asem, lebih nyengat. Tapi anu, yang Kalau yang asli lebih cowok ya, kalau yang kedua. Kalau ini parfum Dolce Gabbana yang cewek. Hah? Yang ini, DNG Light Blue. Light Blue yang Gambar gini keluar ya. Kalau ini sengaja. Tapi kalian keluar. Oh, sama. Oh, sama. Bener. Sarapan aku mana ya? Ketinggalan lebih kemas ya. Oh, ya, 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 ya. Sama gitu. Soalnya kayak apa keluar? Kan milihan. Keluar. Kalau ini agak gitu ya. Kalau yang asli itu manis, manis banget. Karena itu asli. Kenapa? Coba namanya bentuan. Lalu aku mau KBW aja parfum. Kalau KBW aku ada pakai Zara, Zara Silver sama Gold. Kayak mau apa bagus. Pakai kan. Coba ini kan kalau itu 300 ya? Di Zara 500, 480. Mau aku nyari Humans tuh. MNS tuh. Kalau bagus itu ya. Enak kok ya. Zara, Zara Silver tuh. Aku kan dulu rokok Marlboro, cocok kali pakai itu. Zara Silver tuh. Keluar baunya. Bau rokok sama bau itu nyambung. Nyambung. Apa dia? Slim Go 2. Oh, Slim. Sama apa? Bagus, jangannya beli yang si layar. Ini masih si layar ya, udah. Slim Pro 3. Ini gelas. Oh. Sepatu siapa, Man? Ben ngajan, ben orang. Cek. Cek, cek, satu. Cek, satu, cek, satu. Si, si, si. Venom tuh paling bagus kan. Kesehatan lingkungan sih harus. Ngurus aja. Kalau Kesling itu Gimana ya? Kembalikan di rumah, ini pas ada kasusnya baru. Yang mana? Niki di rumah itu pasang niki. Bolak-balik. Kan masang tenda. Ayo, iya masang tenda. Di tengah tenda ini sih. Kan di pickup tuh melipat, lipat, lipat, lipat. Kan coba. Bukan nembak. BPBD ya, boleh lebih dari teman. BPBD jaket. Man. Yang latang. Si, si. Angkat kiri ini. Cek satu. Sound system angkat, angkat di bos ini. Nggih, sampun. Inggih, titiang nunas orahang jebos. Sering titiang nglantur. Ngiring sareng-sareng kasih bakti ring titiang pramukawi kalih ring Ida Betara Betari sing dewasa niki ring pamrajan Griya Jambe, gumanti raris ilen rahina kadi mangkin, sida mamargi antar labda karya, sida sidaning don, malarapan antuk puja pangastungkara. Om Swastiastu. Majeng ring singgih Ratu Pedanda lan Istri, sané pinih dahat suciang titiang, taler sané pinih dahat subaktinin titiang. Taler majeng ring panglingsir griya sinareng sami, lanang istri sané wangiang titiang. Asapunika taler majeng ring oleman titiang, taler majeng ring sisia prayawargi sané sampun sida ngrauhin ring rahina kadi mangkin, sané wangiang titiang taler kusumang titiang. Ring galah kadi lugrayang titiang nguningayang minakadi ilen, inggihan punika matatah. Kapertama, mungkab lawang riin, nglantur raris, risampun mungkab lawang, medal alit druéné nglungsur raris panglingsir inggih punika prayascita pabiakara, nglantur raris ngaturang sembah bakti niki ring ajeng surya sapunika. Risampun raris ngaturang sembah bakti, durus nglantur raris matirta, raris siki-siki munggah matatah sapunika, kendag olih singgih Ratu Pranda malih jebos ring sarén sari sapunika. Nalika raris marajah, Ida singgih Ratu Pranda jaga pacang ngrajah, nglantur ngendag sané matatah. Tios ring drika sané déréng munggah, duaning munggah siki-siki niki, risampun alit-alit druéné malih jebos ngaturang sembah bakti sampun matirta, sané tiosan ten munggah drika magenah ring sarén gedé sapunika. Nah, duaning sapunika, tunas titiang majeng ring sané polih pamongan inggih punika jaga pacang mungkab lawang riin, tunas titiang majeng ring Ratu Aji Surya, mangda sayaga rauh mriki ring ajeng gedong, nguningang kadi pangungkab lawang. Taler tunas titiang majeng ring Ratu Aji Walaka, sané tunas titiang karya, sané polih pamongan, minakadi natah alit-alit druéné mangda sayaga taler. Inggih wantah menika sida titiang matur, pinaka wasaning atur sineb titiang matur parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, durusang Ratu Aji Surya, mungkab lawang riin. Tunas titiang ring semeton istri sumandané munggah kalih diri, nggih. Niteni minakadi ngiringang Ratu Aji Surya jaga pacang nguningang minakadi pangungkab lawang. Tunas titiang majeng ring seksi sound system, sumandané makta mic malih siki ka griya. Duaning madaging gending utawi santi ngungkab lawang malih jebos. Bakta mic malih siki mriki. Tunas titiang majeng ring yayah rena alit-alit druéné utawi ring aji ibu sané rauh mriki sayaga ring ajeng gedong. Malih pisan, aji ibu alit-alit druéné sané jagi pacang matatah, tunas titiang pada rauh mriki ring ajeng gedong. Sound system niki mic R2 ten idup niki nggih. Indayang pureksain jebos. Nggih, sampun. Nggih. Duaning bakti upakara pangungkab lawang sampun puput katur, tunas titiang sané polih amongan ngungkab utawi geguritan ngungkab lawang, durusang ngawit saking sané polih amongan saking jaba siki dumun, inggih punika tuniang jia. Oh, sira ring sisi. Oh, nggih, nggih, durus, durus, nggih. Durus kawitin. Om Swastiastu. Tunas titiang majeng ring singgih Ratu Pradana Istri. Griya pasaji, tunas titiang pada rauh mriki, jagi pacang tunasin karya, inggih punika ngungkab malih jebos. Sajroning Nggih. Nggih, duaning sampun durus singgih Ratu Pranda. Silakan tirta pangapak lawang dulu. Nggih. Cek. Titiang nunas alih-alih duéné, ri sampun ketok ping tiga, wau raris kabukak lawang nika tunas titiang sané medal kapertama Tugus Rama. Raris malih jebos, wusan Tugus Rama, Tugus Wicak sané medal. Raris Tugus Iyana. Raris Tugus Ojis. Raris Tugék Ana. Kaping untat raris Tugék Nina. Nggih, durus, durus, tedun, tedun. Durus tedun. Tedun malinggih ring kursi raris. Nglungsur prayascita pabiakala. Nggih, durus, durus. Malinggih, Gus, ring kursi. Malinggih ring kursi dumun, nglungsur prayascita pabiakala dumun. Wau raris malih jebos mabakti sapunika. Tunas titiang majeng ring pangayah, kuangin sané masari jinah bolong 11 mangda rauhan bakta mriki. Panggih titiang ring Sarén Sari duning nggih. Ambil jebos nika bakta mriki. Durus lungsuran jebos. Tuniang lungsuran jebos pabiakala. Taler prayascita. Tatan tangan, Tugus. Tugék tatan tangan. Inggih. Duaning alit-alit ida dané sampun nglungsur minakadi panglisan. Lantur raris inggihan punika ilén minakadi ngaturang sembah bakti. Duaning sapunika, tunas titiang majeng ring alit-alit ida dané mangda sayaga nggih. Sayaga piranti taler kawangén nika wénten majebos kawangén sané masari jumah bolong 11. Nggih. Sampun sayaga. Yén sampun ngiring becikan linggih teges, ukup tangan ping tiga. Kemuka silang ring dada, pinaka niasa nika pacang ngaturang sembah bakti. Nglantur raris bakti kapertama antuk sembah puyung sulengang kayun ring linggih Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Inggih durus kawitin munggah, durus tekakiang. Inggih, tedun. Bakti kaping kalih mapiranti antuk sekar. Pangarcana bakti ring linggih Ida Betara Surya Raditya. Durus munggah. Inggih, tedun. Lan malih pangubaktian mapiranti antuk kawangén sané masari jinah bolong 11 mangkin ambil. Sané matatah nganggé jinah bolong 11, sané tiosan dados sekar kawangén dados nggih. Ayat bakti mangkin ring Sang Hyang Semara Jaya Cakra Ratih. Nggih durus kawitin munggah. Nggih, ayaban kawangén nika genahan ring dada teges. Nika anggén bekel masangih prajebos munggah ring matatah. Sampun? Malih mapiranti antuk kawangén. Kawangén biasa nggih, kawangén sané masari jinah bolong kalih. Bakti pranamya ring Betara Samadaya, sasampun nglungsur wara nugraha ring Ida Betara sami. Nggih durus, munggah. Inggih, ayaban sumpangan kini sekar. Lantur bakti kaping untat sembah puyung bakti ring Sang Hyang Siti. Miturus munggah. Oh. Inggih, durus Ratu picayang tirta ring alit-alit duén. Aturang titiang, ri sampun alit druéné polih tirta kalih dija, nglantur raris munggah ring sareng gedé mangda nggih. Nénten matepak. Wantah malantaran kémanten munggah ring sareng gedé, raris malinggih majeng kaum. Nggih, duaning sampun sami polih tirta kalih dija, durus samapuyung malih pisan. Nggih. Terus mendingan kakiang. Nggih, sampun. Durus mangkin munggah ka sareng gedé, nggih. Sakadi wau durus tugus rama riin, raris tugus wicak, tugus yana, tugus rujis, tugék ana, lan tugék nina. Munggah ring sareng gedé, malinggih ditu majeng kaum. Lantaran sampun saya dulu. Tunas titiang ring semeton titiang sané polih pamongan natah kapertama, mangda sayaga nika ring sareng-sareng. Taler tunas titiang ring singgih Ratu Pranda menuju bos, mangda sida mendak kalih duéné. Lanturan malih niki. Ini titiang ring tugas rama nggih. Durus mamargi tugas rama. Munggah ring sareng-sari ring genah matatah. Raja bos, risampun lantaran nika rauh sisi kauh, ambil di sisi kangin. Mangda sida antuk lantaran nika rauh ring sareng-sari. Genér durus nabuh. Santi durus. Ambil lantarané dangin bekta mriki. Meneng dumun tugas. Meneng. Ambil malih. Tuniang durus Santi. Ali-ali anggén ngrajah mangda sayaga wénten nggih, ring sareng-sareng. Duh, duh. Sampun, sampun usan, kapertama, durus sama sampun usan. Durus malih ngambil inggih itu ring sareng inggih. Tunas titiang ring penekanan lantaran mangda becik berbagi tugas selama jujur dengan sareng inggih. Lantaran malih pamargi matakah, tunas titiang ring tukus cicak mangkin. Durus tedun tukus cicak, nggih. Ingat senyumnya terus, nggih. Biar ganteng di kamera. Senyum terus. Nggih, ganteng sampun. Senyum dulu, senyum dulu. Oke. istinsyaq sampun pesan. Durus, tunas titiang sané polih awangan ningsirang lantaran jebos mangda rauh ring sané nggih. Selanturnyané majebos tugas siana, nggih. Mangda saya dua lantur jebos, nggih. Mangda rauh ring jebos tugas istinsyaq, mangda dulu jebos ring saré, oh, harus tugas siana. Nggih, durus mangkin tugas siana, nggih. Sané natah tugas siana, inggih punika Ratu Aji Siti saking Griya Gedé Abianarang. Nggih, kebersihan sané urusan kita. Tugas tiang sané amongan lantaran manusia nggih. Jujur sareng nggih. Selanturnyané tunas titiang mangda sayaga tugas wajis saking Griya Baraban. Sané polih amongan natah malih jebos, inggih punika panglingsir Ratu Aji Mayun saking Griya Baraban, sumangga sayaga sareng-sareng. Nggih, durus, durus wajis. Gendéra durus nabuh. Tugas sajis sampun usan makatah, tunas titiang ring polih amongan lantaran mangda sayaga, jujur sareng gedé. Nglantur raris sané munggah kapatah. Tuké Ana saking Griya Kediri. Mangda sayaga dumun nggih. Sampun mangda dumun, mangda linggih dumun tugas sajis, wau raris medal Tuké Ana. Sané tunas titiang karya natah Tuké Ana, inggih punika panglingsir saking Griya Jambé, Ratu Aji Oka, taler kasaksi olih semeton utawi panglingsir Griya Kediri. Griya Buruan Lebak, mangda sayaga jagi pacang munggah ring sareng-sareng. Sané jagi pacang nagah tunas titiang panglingsir saking Griya Buruan, inggih punika Ratu Aji Komang Tenang Dana, taler tunas titiang ring semeton Griya Buruan Lebak, mangda nyaksi juga ngaran suksma. Ngejepret terus ya. Inggih. Duaning Tugén Ina sampun usan matatah, ring siki majeng ring sané pelampauan. Kalantaran masayaga duaning Tugén Ina jagi sayaga. Lantur rumiyin. Ri sampun usan sareng sami, niki sampun usan matatah, sapunika. Kajebos wénten malih bulan, duaning bulan punika matat tebasan. Sané wénten ring sareng sami taler matat tebasan sané wénten ring sareng. Yén asapunika, taler sampunang waliang titiang majeng ring pamujut prataka. Inggih, durusang. Inggih, matur suksma majeng ring Ratu. Titiang jagi wénten atur amantra majeng ring semeton titiang sami. Sadéréng titiang nglantur matur, durusang titiang ngaturang pangatur. Om Swastiastu. Inggih, inggih Ratu Pranda, lanang istri sané suciang titiang. Majeng ring semeton titiang, panglingsir griya, angga griya, lanang istri sané wangiang titiang. Majeng ring angga puri, angga jero, sané wangiang titiang. Majeng ring para wargi, sisia lan braya sané sih wangiang titiang. Titiang nanganin panglingsir griya taler semeton titiang ring Griya Jambé ngaturang suksmaning manah antuk kaledangan singgih Ratu Pranda sampun ledang puputang ngenah titiang madué rai tur madué keponakan, taler sampun ledang Ida rauh madia nyaksi nyerianin putu Ida. Taler majeng ring semeton sinareng sami, panglingsir griya, angga griya, angga puri, angga jero sinareng sami. Titiang nanganin panglingsir Griya Jambé ngaturang suksma sampun ledang ngrauhin nyaksi titiang madué keponakan sampun puput inggihan galah matatah rahina mangkin. Riantukan sampun puput sinareng sami alit-alit ponakan sareng sami, inggihan pamargi sané kurniaang saking Ratu Aji pinaka pangénter karya. Riantukan sampun galah mangkin titiang nunas majeng ring semeton sinareng sami, mangda ledang arsa ngiring titiang masandekan nyujur ring griya sisi kangin jagi katurang boga samatra. Inggih, wantah punika prasida uning titiang. Nénten titiang panjang atur malih, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, riantukan sampun galah, titiang nunas majeng ring semeton titiang, panglingsir griya sareng sami, ledang matangi, ngiring titiang jagi nyujur ring genah sareng kangin. Majeng ring semeton titiang para wargi braya, semeton ring Pucangan, memang kudu jebos, yang terus lantur di sekolah palih, kailan memang jebos lagi kelanturan. kan pada bilang nahan krama, foto keluar nahan kesempatan. Terserah. Kalau posisi sih ada.